So fi yw Osian a hynny yma Neil Patrick Roes a wi'n mynd i ddangos chi beth i. So dewch gyda fi. A dyma ni. A beth wyt ti'n neud yma? Pete yw enw fi. Fi'n gweithio i Community First, Tregaron. A fi yma i wneud prosiect gyda chi guys. Beth yw'r prosiect? Y prosiect yw wneud fashion show. Ti'n dal yn ffilm o? Oce, wneud fashion show a wedyn, wel, mas o dillad, recycle o. Ti'n mynd i fod yn neud dillad hyn o? Odw, da fi paro jeans yn mynd i... Paro jeans pert? Ie, odw, dim draw fyna. So gobeithio, ie, fi'n mynd ar y peiriant sewing. A wedyn... Customise on jeans? Ie, wel, ni'n neud fe mae hippie fi'n credu. Carys, gallwn ni'n gael gair am eiliad? Wel, pwy yw chi a beth ydych chi'n mynd? Wel, fi'n tiwtor creu dillad. A dwi wedi cael fy ngwahodd fan hyn mwyn arwain sesiynau ailgylchu dillad mwyn creu eitemau ffasiwn ar gyfer sioe ffasiwn. Eisiau mae'n mynd fan? Wel, just dechrau na. Mae pawb yn mynd i gael bach o brofiad, torri mas, creu patrwm, a wedyn ni trosglwyddo defnydd draw i'r peiriannau, cael tro yn creu gwynion, achos fi'n mwyn siŵr pa lefel mae pawb wrthi gyda'r gwynion, so jyst i gael pawb wedi arfer a defnyddio ffeiriau. A beth ydych chi'n gweithio sy'n mynd i ddigwydd ar ddiwedd y prosiect? Wel, gobeithio mae pawb yn mynd i cael trawsnewidiad delwedd, a pawb yn cael cyfle i fod yn rili greadigol yn y peth maen nhw'n gwisgo, a edrych yn wych a cael hwyl. Faint youth club wedi bod hyn? Dwi wedi bod yn 10 mlynedd nawr i mis. Lle ti'n ffindio'r amser bod yn hyn? Dwi ddim yn gwybod. Cwestiwn da. Mae un o'r pethau fi yn mwynhau wneud yw dod am yn hyn gwmnos Wener i gael pobl gyda'r bobl ifanc sydd yn y pentref yma. Cadw trefen ar hwnnw. A nhw cadw trefen ar lai. Cheese and onion crisps. Snickers, bendigedig gwylio. Peter, what are you doing? Making jeans. Huh? Don't you mean breaking jeans? Nice ass. Hello, pwy yw ti a beth yw ti'n neud? Gwenan, a fi'n neud hat. Hat? Ie. Yn edrych mwy fel t-shirt ar y foment. Ie, sa di torri fe to. Okay. Pizza? For the hungry cameraman. Dwi'n meddwl bod dal ei gyd nawr, o pan bishis nawr da. Cwbl nefi bod e. Helo, Peter. Beth wyt ti'n neud nawr? Fi'n dal yn neud jeans fi. Gyda peiriant sewing. Na siŵr bod ti'n mynd cael bysedd. Fi'n neud zigzag stitch. So, rhaid fi bod yn... Rhaid fi canolbwyntio a fod yn ofalus. Rydych chi'n mynd cael beast in sound. Ti'n canolbwyntio dda iawn. Hippie jeans fi. Weithio, fi'n neud e hen nhw. Hem o nhw. Sgair hen. Ti'n heman. Beth yw O, fi'n off now, off. Rhaid fi reversal. Oh, na. A mae Peter wedi neud mes. Da, fi'n da. Mas of nadl dy Peter. Di Benny. Peter. Nes ti enjoyo neud hwnna? Nes ti enjoyo neud hwnna, Peter? Do. Rhaid fi neud un arall nawr. Gadw ni ti i fe. Diolch.
Ti'n joio sylw? Ie. Gallu di cario ymlaen. Just bach o'r reverse, just gwasgu hwnna. Iawn. Ti'n neud nhw patrwm neu ti jyst yn neud straight line? Straight line. Cystia fi stico mas yn hwn. Ydyn. Efo'r enw fe. Mae un o'r plant wedi gwneud hwn i fi, gwedon nhw. A mwy o wallt ar hwn na beth sy'n ar ymhen ni. Da iawn chi. What are you doing now? I'm making gloves. Okay, what are you doing at this very second? Making seams. Have you ever sewed before? Yes. Because What did you make before? I've like half made a skirt. That's about it. Wi'n mynd i ofyn cwbl o gwestiynau nawr y merched sy'n creu dillad. Beth wyt ti'n neud nawr? No hwn lan i'r bach. Ti'n enjoyo neud e? Ydw, mas draw. Pan nes ti dewis neud wasgo? Salo? Wyt ti wedi neud rhywbeth tebyg o blaen? Dim dillad, dim Wyt ti'n nerfus am gwisgo ar y catwalk? Wel, dwi'n cael mae'n nerfus i'w gair. Beth yw'r gair o Sionen? Embarrassed. Diolch am amser Sionen. Helo, beth yw enw ti? Fion. Beth wyt ti'n neud mae heddi? Fi'n ei wasgo. Pam wyt ti wedi dewis neud wasgo? Chos ma'n peth o i ddim. Wyt ti'n nerfus wyt ti'n gwisgo ar y catwalk? Na, dim really. Bydde ti'n lyco neud rhywbeth fel un eto? Falle? Wyt ti'n joio neud e? Ydw. Diolch Fion. Helo, beth yw enw ti? A, wyt ti wedi neud dillad o blaen? Na, Wyt ti wedi neud dillad eto? siwr. Wyt ti wedi enjoyo'r prosiect? Ie, mae'n hwyl. Ti wedi benni? Ydw, fi'n credu. Ti wedi mynd i rhoi nhw mlaen? Maen nhw'n really ffantastig. Da iawn, Pete. Fe tai yw hwnna. Chwartig. Fi wedi defnyddio tai dad fi. Ie. Mae'n neis. Ydy, mae fe'n neis iawn. Mae'n tyfu bach o twll fan hyn, drach e? Angen mynd dros y darnau eto. Neu gyd i drafft. Dim Dim drafft. draft, excuse So ni moyn draft. Dim drafft. Da ni. Oops. O, beth i digwydd fan hyn? Na, That's a mistake. Ie. Falle jyst angen Peter, straight Peter mynd i roi nhw mlaen. Wisgo nhw yn y sioe yma. Yn y sioe.